Ног азыл ног фӕндтӕ ӕмӕ ног хъуыдытимӕ сӕмбӕлдысты Къостайыхъӕуы. Ацы аз коронавирусы пандемийы аххосӕй мадзӕлттӕ иууылдӕр уагъд цӕуынц уынджы. Кӕд сабитӕй бирӕтӕ рог конд уыдысты, уӕддӕр сӕ артисттӕ уазал кӕнынмӕ сӕ зӕрдӕтӕ ӕнкъард кӕнын нӕ бауагътой. Митын дада ӕмӕ Митын чызг сабиты зӕрдӕты райхъал кодтой ногазон ӕнкъарӕнтӕ. Елочки, дочки, вокруг мамы ели, водят лесной хоровод. Праздник веселый, сияет иголки под новогодной луной. Пусть у вас добрых друзей будет столько, сколько снежинок зимой. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта концертон программӕ. Сабитӕн бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Чысыл хуртӕн ног азы ӕрбалӕуды цытӕн арфӕ ракодта районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бибылты Валери. Арфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр ам рымырди, чидӕриддӕр хӕзӕрттӕй нӕм кӕсы, абон абон не нӕ баши ардӕм баши. Сау хосгӕнӕг мӕ. Ног аз нымад цӕуы сабиты иууыл уарзондӕр бӕрӕгбоныл. Иумиагӕй ногазон назбӕлас алфӕмбылай ӕрвитын ацӕугӕ аз Къостайы хъӕуы ссис традици. Джиоты Оксана, Коцты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».